Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Dewi Official RH. Jangan lupa sebelum nonton video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ini part kedua kita, harus ada acara makan-makan. Tadi kan video pertama itu madu cantik, video kedua ini. Kali ini aku mau makan ayam geprek mozzarella. Level berapa ya? Nggak tahu. Yang jelas ada mozzarellanya nih. Menggoda banget ya guys. Dan kali ini kita akan makan plus kerupuk. Kalau orang Indonesia nggak pakai kerupuk nggak enak. Cobain ya guys. Review. Nggak pakai nasi soalnya lagi diet. Pedas tapi gurih, mantap. Pedas tapi gurih. Ini nggak pakai nasi. Ini lagi diet. Bukain kerupuk. Nggak ada sambalnya, kita cobain sama sambal yang di luar. Tapi kayaknya kalau nggak pakai nasi kurang ya. Wah, mantap. Mau pakai nasi nggak? Oh, dibalik kayak gini. Kayaknya dibalik ya? Lucu sekali. Wow. Guys. Ayamnya guys. Mantap. Ini sama minyak. Ayamnya gede banget guys. Kejunya. Mantap banget. Kalian harus coba. Kalian harus coba ini. Kalau enggak, terus kalau. Soalnya rasanya kurang kalau nggak pakai nasi ya. Dan akhirnya pakai nasi juga guys. Guys, nih tambahin nasi. Maaf ya. Lihat ini nasinya. Boleh. Kalau pakai nasi tuh nasinya lebih beda. Mantap. Ternyata nggak usah jauh-jauh nyari mozzarella. Geprek mozzarella ada di Kalijati. Di daerah nasi guys. Ini mukbang. Ini baru mukbang. Ayam gede banget. Komen banget ini buat kalian. Ini kali ya, biar kelihatan. Kalau orang Korea makannya banyak banget ya. Iya. Kalau yang mukbang itu kan yang di YouTube biasanya lebih banyak makannya. Bisa sampai 10 ayam sama 10 burger. Aku nggak bisa. Sama sistemnya makanya normal aja. Normal.
porsi normal aja. Mantap guys, ini ada kejunya. Keju apa, mozzarella. Oh, kejunya kerasa banget. Kejunya tuh kerasa banget, gurih. Pedas, rasa kejunya kerasa. Nggak gagal deh. Tuh, harganya juga murmer banget. Berapa sih satu porsi? 22 ya? 22.000. Tapi ini gede banget. Dan rasanya tuh nggak terlalu pedas. Cocok buat yang nggak terlalu pedas. Kalau misalkan nggak suka pedas, bisa request aja. Ada tekstur apa namanya, minyaknya itu loh, yang bikin enak. Mau makan? Oke guys, kayaknya gagal diet ya, nasinya lagi. Mantap banget emang. Campur nasi plus kerupuk pasti mantap. Tuh kayak gini. Sampai keringetan guys. Sampai keringetan. Kulit ayam. Paling disukai. Ternyata enakan ayam geprek mozzarella daripada ayam geprek biasa. Sambalnya sih tapi habis lah, intinya ayamnya udah kosong dan tidak mengecewakan. Oke, mungkin cukup sekian video dari kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.